Jatuhlah daun nate batu, jatuhnya dake medan bayi. Lama kita ndak bertemu, kini bertobok kita balik. Allah dia tele anak peti kopir yang alui malang dia tele anak peti adolah basendok larang rantau di dalamnya adolah basendok larang rantau di dalam namnya sadang lanyo sayui olah kaset labi kok kini lah masuk akan nombor latih goe tolong pae dia la jangan
Oenyo besanang-sanang juo Obagala-galanyo ate rumayo si ayu josete O sadang inyo wasanang-sanang tinggan inyo di sinan tojapui badan pariska Kita japui badan pariska jahitan bertambah maju bertambah banyak orang menjahit itu badan dirinya anak sekolah tarujuo lah dalam SMP kelas 1 iyalah anak nambah 2 tuan anaknya cadik keduanya mak gaek bertambah sayang iyo lain dua angkek dari pariska nak tangguh sanang hati gaek dan pariska bantu anaknya di kawan dan anak-anak dari pariska lah bantu cucu badan liau nang kanda tak nanyo larang dia mak cie juo asa ketujuh di cucu nambah 2 kotaknya balian di padan pariska badan gangae oh nama balian Biari baganti hari biari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti tahun oh dibilang badan pariska rasaki bertambah namu tando-tandonyo lah barasaki pakai anggotanya menjahit tuan lah pakai anggotanya menjahit dulu seorang inyo menjahit kini lah punya anggotanya menjahit lah batigo anggota pariska dek langganan bertambah banyak 3 anggota siang untuk menjahit 3 lo anggota malam karajo siang jo malam tuan sanang ama indah tabado yo sanangnya ama ete bainar ba itu kalau kok dilie ndak guna to etong lamo inyo tu sedang bau sao jadi tukang jahit rasaki bertambah namu pencarian bertambah naik bertambah banyak orang nan datang dulu tampeknya cuman cie dek tanah ibu sangat lebarnya bangun sampai tak lain tuan
nyo bangun sepetak lai, tagak nyo ruko sepetak lai, merek nyo samo kaduonyo, merek nyo indah kabaruba, mengguntiang dalam lipatan, itulah merek toko jahit. Di sinan kalau kau dilihat, anak bertambah gadang juho, anak elok sebantu itu, nangka lakinya sangat gagah, nampak dusinya sangat rancak, kalau naninyo buyong rapi, awak putih sebantu Cino, kalau naninyo upiah Iren, awak putih bantu Korea. Itu badan dirinya, banyak orang sayang kanak nambah dua, itu anak dipandangi Tuhan. Itu nyo anak dipandangi, ndak guna to bilang lama bana, anak lah tamat dari SMP, menyambung anak ke SMA. Ia sedang menyambung ke SMA, duduk di bangku kelas 1, anak-anak bertambah, gadang pencarian mandi bertambah, namu rasaki bertambah, naik bertambah lancar, mato ekonomi jahitan bertambah banyak juga. Opiti nan dapat disimpannya, lah pandai pakai ATM, lah pandai pakai buku rekening, lah dua buku rekeningnya, cie BCA, cie BRI, itu badan olah opiah Paris kai. Itu badan rupiah Paris kainnya bertambah jaya jo. Ode piti lai sedang ado-ado orang menjual tanah di samping tanah etek tu. Nyobali di badan Pariska tanah nyoate namo Pariska tanah lah sudah di Bali nyo bangun sekali deket tanah nyo bangun ruko ampe pi itu nyo bangun ruko nyo ampe pintu ado baruko pakai rumahnya ado tempat tinggal sekalian di atas sepetak ruko sepetak rumah itu kalau dilihat. Ndak lama dalam pembangunan, selesai dalam pembangunan merek ruko samo sadonyo mengguntiang dalam lipatan Tuhan. Mengguntiang dalam lipatan, itulah merek kesadonyo. Ala isi ruko banyak, isinya jale dasar kain, isinya jale dasar baju, serato dasar Sarawak. Dari padusi ke kalaki, dari kalaki ke padusi, dari cowok sampai ke cewek, itulah dasar baju nanyo simpan, dasar batiknya ado juo jahitan sangat tanamo Tuhan.
Oh jahitannya sangat tanamo, jahitan bamode-mode, ba itu bana kok dipandang dak guna dietong lamo bana. Dek piti lai sedang adonyo nayan umroh indu angkenyo barangke etek bayi narpai menjajak tanah suci barangke umroh olah badan laete barangke umroh badaninya coy itu ate si bayinar oh sadang menjalangnya tanah suci nan badan nupiek periska bausa oh tarwi manarwi anak dalam SMA kelas atuh oh kalau nyo anak nambah dua cie anak cie ondanyo lepak kai onda cie sorang inyo kau untuk bersikola ba itu piti kok kamanurui oh sadang coy itu kok dipandang na niat hati priska kok balik etek dari amat tanah suci kok balik amak dari umroh. Oh selesai membaca doa selamat dipanggil anak yatim gak 10 orang kok selesai awak baca doa batanyo kabake amak niat awak nak balik oto Tuhan. Niat pariskanya nak balik oto awak bau sao sangat hebat awak rancak bertambah rancak bau sao batadu sajo iyo ditampet kadai jahit iyo ditampet penjahitan bertambah rancak padodolu bertambah kami padodolu banyak orang tak gilo-gilo pariska sajo nantak namu Tuhan. Pariska sajo nyonan tak namu ba itu kato badaninyo ko orang batanyo lah bagantian ba macam orang nanti bo nang kayo lain nang bansik lain masyarakat lain pegawai ado pensiunan polisi ado juo nang batanyo bake pariska alun juo namu masih taroma kanai liku-liku masih taroma dalam perjalanan rumah tangga tekan aduh seperti atuan Takana juo seperti ba itu bana di badannya nak guna to bilang lamo nak paralu dietong lamo bana maalun saja badan linyo abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan sesudah itu baliklah ete olah si bayi narai
Babalie si bae narayo ladare tanah suci Osatola tiba di rumahnya dipanggil anak yatim gak 10 orang dibaca doa salaman. Oh dibaca doa selamat selesai baca doa selamat di sinan kalau kita bilang oh nambahnya babalik pulang tinggal lainnya nambah rampik badu anak Pariska nan cie inyo etek bainar serato badan Pariska oh kainyo ala sudah dilipik kok nang kumuala nambah basuh bakato badan Pariska onde etek dengan bana dengan adik amak sabananya Odang akato mande simaan buni rencana badan diri ambo de awak lai sedang adopiti rencana nak balik oto ba adiete honang kai oyote ba adi mande sabananyo le buli ambo balik oto mandang akato bantu itu jawapan badan mande onde nak kandung Pariskai Hojanoto nak Pariska balik kapan peralu ko ado jua pesawat kok layado piti Pariska balila na ema badan mama pesawat tu nanate indak kamalarang nama indak kamanaga Oba itu kata badan inyo ndak kado doa awak malarang Hoko iyo nak babali oto bali supirnya sekalian jo laki-laki tolong cari na Jo laki-laki bagai tolong cari mandang kata cuy itu lagalak badan Pariska onde dangan la di mande Hoko rencana mande badan diri awak bersuami lunado penganawak tapi kok toyo baniat nak membalik kok kabalaki yang bualun biar cuy ko dulu sementara ba itu kata badan Pariska mandang kata rupo itu tadi yang badan netek tadi ituan Oh tadi yang badannya si bainar iyo nanyo anggap sebantu indu di sini ninyo tak manjawe nyo telepon orang showroom sekalian nyo ambil oto baru cie nyo balik kontan di badan Pariska otonyo nanyo balik pajero Oh keluaran lah baru Balik pajero keluaran baru itu kalau kau dipandang de oto alanya pasan sehari jo 2 hari lah sampai kampe hari cukui di hari nang kalimo lah datang saja pajero bangaru tuane Oh lah datang saja pajero baru dek lah datang pajero baru atau nyobai kontan sekutiko menunggu pekabenya buka 3 bulan itu kata orang sorum tagak menunggu
Tagak menunggu sementara baik tu bana keto inyo ndak baado keto periska oto tinggal pintilanyo baik stengkala sudahnya sekalian tinggal menunggu pekabesa ajo mae. Tinggal menunggunya pekabes saja nampak talata oto baru nak tanggung sanang nyodo hati badan bainar. Iyo nanyo anggap sebagai indu angke nanyo anggap sebantu mandenyo. Diterasa joto talata bakato badan netek tadi iyo lah mande si bainar. Onde nak kandung paris kai kok di sini nak hujan bapane abioto anak badan mande kok lai masih ada nak piti di tangan buek tampeknya di sabang alana Iko ado nak masih nang kosong ko masih ado tanah kosong buek di siko kandang oto ba itu kato badan mande mandang kato badan mande lasana ngati periskanyo panggil tukang sekalinya buek cando kandang oto ma nyobueknya kandang oto seto nyobuek kandang oto ndak guna lodo dibilang lama kandang oto sedang babangun abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti tahun setahun jo 2 tahun anak lah tamat dari SMA tamat SMA kama nyambung kuliah anak kaduonyo ala kuliah anak pari skama ala kuliahnya anak periska kalau anak badan periska di mananya kuliah sekutiko kuliah di UI Jakarta nyo ambil bidang kedoktoran yo samo kuliah kasadonyo cik tampe anak nombor 2 Mbak itu kalau kok dilihat sedang di dalam pendidikan Oh kalau karajo anak nantu nambah namanya si buyung rapia karajo badaninyo dalamnya awak bakuliah dolo angan masuk tes polisi lah masuk lo badan si rapi mana kado lusa jo Ba itu hebatnya utak anak kok lulus jadi polisi baranti awak bakuliah kok ndak lulus jadi polisi kuliah awak tarui mana rui co itu kato hati api
Oh sadangnya anaknya berkuliah, yolah anak nombor 2 dalamnya ada pendidikan. Balai raja kaulu balai di dalam lawi. Tinggal orangnya sadang coy itu dulu sitiat nak kita japui badan diri tiat seratu ayu sekalian. Lama lang tibo di tiat labi piti nambah pinjam kredit joa kadi bang ayem majuala bangka di bayi ba itu bana katoinyo ndak guno to bilang lamo biarinyo pak baganti hari mato ekonomi bertambah sandek pencarian bertambah sawi manambang awak jo oplet dangadang lai dapet piti kadang kosong babalik pulang. Dek coy itu kita pindangi acok batangka josia ayu acok batangka josia ayu sadang batangka jo bagigi takana elok badan paris takana paris kata siema takana pareska waktu tahu siapa itu bana di badannya. Kalau joinyo badan pareska iyo jo mande situ buyong rapi iyo jo mande badan iren tak pernah bertangka-tangka. Takana badan pareska takana anak nambadu tuane takana anak nambadu itu kalau kau dilihat ndak gono to etong lamo idui bertambah sayu ijo dek storan bangnya alaman enggak tepat so baju oplet dulu baju oto babali dek lata jua apa oto oplet tadi oto tajua bang lah dibayar sisanya untuk balangan jomai. Oh masih sonyo untuk balanjo itu kalau kok dipandang ndak para lulo dibilang lamo ndak guno to etong lamo bana yo sadang cuy itu kok dipandang sadang duitnya menderita to japui badan nupit paris kama dijapui nyopik periska pencarian bertambah-tambah menandoan pencarian bertambah-tambah banyak langganan datang itu badan diri
Bertambah-tambahnya langganan datang cuy itu badannya tadi. Abi hari nyopak baganti hari, abi hari baganti pakan ni duit bertambah sanang juga Tuhan. Duit bertambah senang juga indah dan susah doa usah. Anggota bertambah banyak dulu bertiga kinilah 10 anggota jahit. Oh baju lainnya anggota bajunya badaninya disinan badan paris kanan inyo bertambah sanang anak-anak bertambah mewah mana anaknya bertambah mewah kok tiba di hari Minggu lah balik anak badan inyo cuy itu kalau inyo tadi. Tapi ada naneran badan upik periska kok nang kete anak babalik. Manganan tua ndak pulang-pulang ndak ada balik buyang yopi matampe kosnyo samo kasadonyo bakato mandeka nak nang kete onde nak kandung irena mangabang dak pulang-pulang dak pulang kakak badan iren di mako badan buyong yopi kato sampai sabantu itu aja wapan badan iren onde ibu dengan bana. Ndak ada nampak dobu badan abang alun batamu di badan iren buai. Alun batamu bujo badan Iren lai kuliah ju tapi jo abang ndak batamu ba itu kato badan anak bapikir panjang badan paris kamai Mabapikir panjangnya badan periska bana lako sebab karanonyo mangko anak ndak nampak-nampak alas sebulan 2 bulan lampir sampai 3 bulan anak ndak ada nyato-nyato nyolai dalam penyarahan lainnya dalam pendidikan
balikan tapi anak ndak balik bang alik pak di telepon anaknya di badan maya upiairan satunya anak di telepon nomor ndak ada atip-atip bertambah mamang badan iran pai onde nak kanduang nak danga bana dangakan bana lah di badannya na anak mande iyo na bana mosiu piiren dangan mande mangece danga kato simaan buni tolong ko ado abang batamu kalau batamu nak jua abang iren kaban kabake abang telepon mande capek cah telepon mana capek-capek itu kata badannya oh jadi mande kata badan anak kalau batamu jobang rapi awak kaban bake kakak mande onan malam semalam itu orang letih dua sarumanya tumpak di badan upiak Priska na mande dari siren serato mande dari rapi oinyo bamanuang di kurisi sedang bamanuang juo mangko bamanuang badannya upiak Priska kamala badan buyung rapi nombo ndak atip inyo ndak ado ndak ada baliknya ke rumah ala sekian lama ndak balik kamanyo anak oh badan awak tuan itu nantakana di badan Priska sedang bamanuang rupo itu jago lainnya anak nakete iyo inyo siupiren oh satunya jago dari lalu duduk lainnya dake mande onde mande sayang johiren alun jo lalu badan mande oh kato sampai serupo itu onde nak kanduang iren nak kanamu mato baba oh lalu anak nantu na indak pulang tuan oh anak nantu nada balik nada balik abang iren nada pulang abang iren di malakona badan rapi nak oh kalian berdua anak mande kini seorang balik ke rumah di mamande kana mula lo beko kejadian tak mungkin kalau anak-anak zaman kini oh malala jo samo kadang pai ke situ pai ke siko itu banyak efek sampingnya nampak yang takut badan mande bekoinyo badan sirapi terpengaruh jo kawan-kawan terpengaruh main narkoba habis nak karil badan kakak yo nak
Oh itu banana mande takwi anitu mangko mande ndak lalu pangana mande na kasih rapi Tuhan. Pangana mandena kasirapi mandanga kato rupo itu jawabannya badani renonde mande dengan bana jani tulo mande pikian mohon awak kabake mande berisu awak basikola awak kaban kabarapi. Oh kalau batamu boberangi coy itu kato inyo coy itu kato badani rentuan. Oco itu katonyo badani reninda to bilang lamo bananan malam semalam itu. Yo ala lati dua sarumanya sakalo lalo lari siang pagi-pagi kalau lah dipandang hari itu di hari Minggu. Di sinan badannya tadi agak sajo badaninyo nambana mosi upie ireni yola nak dari Paris kari batambala tinggi juo tinggi bajawe dengan sanjo nanari bakau sanjo barang ke badan Paris kayo katampe kos kontrakannya ndak bara jauh dari UI Tuhan. Ndak bara jauhnya dari UI sedang coy itu badan anak sedang di dalam bakuliah. Abiari baganti hari, abiari baganti pakan, abi pakan baganti bulan, setahun jo 2 tahun, yola anak lama kuliah masuk di tahun yang ketiga. Tumpak di badan iren tadi nyolai juo balik ke rumah tapi abangnya indak nampak Tuhan. Tapi abangnya indak nampak tinggalan badan diri rento japui badan si rapi. Kiranya nambuyong rapi nyo anda kuliah lain ndak ado inyo bakuliah karajo badaninyo naninyo dulu dalam kuliah nyo masuk tes polisi lah lulus jadi polisi lah dinas badan dirinyo dinasnyo di Kapolda Putrajaya di sini dinas olah badan sirapi Ado harinya sakutiko hari tu tapi hari Sabtu malam Minggu babalik badan diri rapi pulang ke rumah badan
Onan orang sadang rumah cie badan pariska cie anaknya nambah namo iren sarato indu angkenyo nambah namo amak bainar. Sadangnya duduk berkumpul banari ada pukul 7 meningkat pukul 8 main bau orang di labu rumah Tuhan. Maimbau orang di labu rumah seto maimbau di labu rumah nyobacu assalamualaikum menjauhi orang nambah 3 waalaikumsalam ketiganya mencalik ke labu rumah. Tumpah di badan diri rapi nyo pulang nyo pakaian dinas baju lengkap badan nyo balik nyo calik di air mandi badan nyo 100 jo badan adik cukui jo indu angkek nyo tadi. Menangi mande memandangi onde nak kandung rapi nak baju siapa nang pakai baju polisi nak nang pakai beko tetangko anak mande onda buka lalai nak baju dinas beko marasai kane tangan baju orang pakai juo jangan buena masalah Tuhan. Jangan dibuat nak masalah lah 3 tahun nang dah balik iyo ndak ibuang jo badan mande setonyo naik ate rumah basalam jo mande jo kakeknyo adik basalam ke kakaknyo baru sujud di kaki mande. Dua jo kaki kakeknyo tadi mande 100 kakek kok salah maafkan badan awak. Rapi ndak ada kuliah lain dalam kuliah mada ulunya ada lorongan masuk tes polisi masuklah badan diri rapi. Nasib kaelok mande di badan rapi lai lulus jadi polisi kini ambola jadi polisi dinas di Kapolda Putrajaya iko karatu kate ambo iko karatu anggota ambo mande. Nyo calik di badan adiknya baru percaya badan adiknya iyo mamande kato badannya upiaknya iren tadi iyo abang mande jadi polisi. Mandang anaknya jadi polisi bertambah menangi badan pariska. Honde nak kandung na rapi na mande ndak aroang bapangkat tinggi nampokok sekali seminggu calik mande ke rumah nangko mande sayang na. Kabake rapi na sayang ke kalian nambah 2 kau ndak dek sayang ke kalian lalambe mande meninggal lalambe mande ko mati tapi ko indah angka balik-balik. Ambil dalam diang nak ke dalam dapur ambil golok ke dapur nak kau bunuhlah badan diri mande Tuhan. Maman calik mande manangi nyo jujung tapak kaki mande nyo lata anate kepalo onde mande sayang yo rapi kok salah maaf mande badan rapi. Rapi jangan mande dibari doso mande. Hona rapi mande coy tujuh kamande sayang kadik sayang 100 kakek punya rumah mande jangan menangi juga maafkan rapi. Anak mande ba itu kato badan inyo Tuhan.
kato badaninyo mamancali anak menanginyo apui di periskaya matonde rapi anak mande jan menangi juo. Oh mohon mande kabake rapi jan manangi ndak nangi juo. Ba itu kato badan mande Tuhan. Oh bagalak-galak lalayate rumah, bagalak-galaknya nambah rampe anak ala jadi polisi nan seorang anak olah dalam kuliah oh endah dibilang lama bana bagala-gala terumah. Oh bagala-gala badaninyo ba ituinyo nambah rampe na malam semalam itu alalati dua sarumah. Nyopa lati dua sarumanya, satu lati dua sarumanya, sekalok lalu hari siang mana pagi sepagi itu. Lah sarapan pagi kampenya, senang hati ndak lata bado, anak baduo lana lado, bagalak-galak lati rumah, tumpak adiknya cuy itu juo. Mencali adik jo kakaknya nambah galak-galak, iyolah rapi jo siren, hati Pariska bertambah sanang Tuhan. Hati Pariska bertambah sanang, tak tanggung sanang dalam hati, sejuk di dalam kiro-kiro. Yo langganan tempe toko jahit bertambah banyak pada biasa cuy itu kalau kau dilihat yo sadang cuy itu topandangi balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu. Oh salam ta'azim badan kita, to ahli sekete tentang itu, to japui badan sitiat baduoyenyo jo si ayu. Lama lang badan buyong tiat, ko oto nambah bali alat tajua cukui jonda sekalian, ko bang lama nunggak lo 2 bulan Tuhan. Ya kok bang lah di manunggak lo 2 bulan, lah datang orang bang ke rumahnya, kok tiba 4 bulan cie lai, lah 3 bulan tunggakkan kredit, kok tak mungkin rumah dilelang, ba itu bana kata orang bang. Kata sampai rang bang lapai, tinggal latiat josi ayu, bamanuang duduk di kurisi, tak kabar rumah kabar lelang Tuhan.
Otak kabaru maka balelang awak lalita bantu itu kini rumah kabalelang pulo tekana elok badan Pariska kotak Pariska wa usia indak cuy ko keadaan cuy itu detiat nantakana. Tapi mengeceknya indak bisa mengecek indak barani takui siayu kakak berang Tuhan. Otak kuit siayu kakak berang abiari sari tu abiari baganti hari duit bertambah susah juga pencarian bertambah payah. Di sinan kalau badan tiat sadang nyawa susah-susah yo balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal di sinan nyo dulu mantannya Pariska kita japui kalau nan badan Pariska tadi. Oi duit bertambah senang juga anggota banyak di toko manjai baik itu badan dirinya dulu anggota 10 orang kini nyo tambah membangun ke belakang lali mau balik anggota jahit nyo dasar baju tumpuk bertumpuk dasar Sarawak mah banyak nanti bo paconyo buntiang baguntiang baik itu badan olah diri Pariska baik itu badannya dirinya awak bertambah kami juga kok tubuh tambah berhasil bertambah elok dipandangi. Nama tanya orang lah banyak masyarakat biasa ada juga pegawai ada juga datang bertanya Pariska lun kabalang hakim Oh lun ada panganan balaki nyo ingin mencari anaknya sukses keduanya kok seorang anak ala jadi polisi kok cie dalam berkuliah. Memang yo ada piti tersimpan beko jangan sampai awak dalam bersuami ayat tirinya marabo-rabo tagadu sekolah. Oh anak baik itu badannya dirinya nak guna dia tong lama. Ya sadang coy itu badan Pariska kok anak nantu lah jadi polisi dinasnya di Kapolda Putrajaya. Kalau nyo anaknya nambah su nambah namo si Upi Iren sadang kuliah di UI Jakarta. Sedang berkuliahnya di UI Jakarta nyo sedang dalam pendidikan dak baraj lama mulai berkuliahnya anggaran setahun lai.
Setahun lagi mungkin kuliah lah selesai yo ambil bidang kedokteran. Baik itu badannya pikiran kini di dalam pendidikan main dak to bilang doa lamo-lamo naninyo badan periska langganan bertambah banyak dari jauh orang lah datang nandake jangan disabui. Coy itu badan dirinya nanerannya pak badan periska sekalinya setahun tetap ado memanggil anak yatim. Nyopanggi anak yatim na sekuliling bara banyaknya dipanggilnya diagihkan sarung salai balian baju sepatagak balanjonyo gak 50,000 seorang pulau. Setiap tahunnya bantu itu bertambah sagan masyarakat datanglah masyarakatnya nam banyak lah tiba orang kulilingan lah tiba orang nama samonde di kandung dengan abana dengan di periska kakak kami dengan di periska adik kami iko permintaan koma dari toko masyarakat permintaan dari nam banyak calon lah dia jadi lurah dia mohon kami akabake periska tolonglah calon jadi lurah boleh kami memilih bersama-sama tak paralu berpiti banyak cuy itu bana katoinyo jawapannya badan periska onde kakak serato ibu bukan dak namu ambo calon karajo ambo banyak bana mandanga kato rupo itu kami mohon bake periska namu ndak namu kami tunjuk dia baik itu kata masyarakat dek masyarakat nambahkan daknya cubo di badan periska karena awak lai tamat bersikolah di sini calonnya jadi lurah tiba waktu pemilihan memang yo hebat pak badan masyarakat yo batunya menolong upi periska ndak nambah carai suara cie yu dietong suara dapet sekian ribu tinggal lawan ba itu inyo badan periska lah jadi lurah lo badan periska lah jadi bu lurah badan inyo tinggal waktu pelantikan oh tiba lah masuknya sekutiko lah mulainya dipelantikan bupati bana melantiknya dihadirinya orang gadang-gadang selesainya dilantik inilah sah menjadi lurah Tuhan oh kini alanya menjadi lurah sehari jo 2 hari duduk di kantor kelurahan nanado di kantor lurah orang belok ke sadonyo sagan kabake ibu periska ibu lurah
Oh elok lah Ibu lurah ko elok bana ba itu katanya orang dalam sekantu Oh di sini gesaran ke toko-toko masyarakat buik lah proposal toko masyarakat buik lah jenis kelompok ga anam buah yo buik kelompok antan proposalnya ke kantor lurah biambo magian ke pakai camat dari camat lah ke bupati ba itu kato badani nyopa dari camat lah kabupati coy itu kato badan periska mandanga kato ibu lurah bagage membuat proposal adona kelompok sabale orang ado sampai nan 20 ba itu kelompok masyarakat nyuantan ke kantor lurah biarinyo baganti hari biarinyo baganti pakan ala sepakan 2 pakan ala sepakan 2 bulan madek lama waktu itu ala setahun jadi lumur apa tinggal sadangnya jadi lurah to japui badan sitiat baduo joinyo pi ayu rumah laka dilelangnya dirangbang lasalase rumah dalam perlelangan lah dape orang nama Bali dek lado orang membali dia tong utang tiat di bang sakian utang sitiat Laya do piti bala biasa banyak 5 bale juta nyo ambil piti 5 bale kini tinggal tampe kontraan ba itu nasib badan Itu nasib badan tian kini tinggal tampe kontraan sadang tinggal tempe kontraan mencari usaha badaninyo dibayar kontraan 2 tahun dibayar kontraan 2 tahun cuy itu badan dirinya saja tinggal tempe kontraan tumpak di badan ayu tadi baru bahasa yang badan ayu dulu lai bagalak-galak dulu lai kopi babuean tapi kok kini kok dipandang kok tak dagak kandak mengopi membuat seorang badan tiat Tuhan
membuat seorang badan tian. Kalau nyoti bolo di hari malam, kok tiboinyo kakak tidur kadang-kadang punggung bagainya doan. Bantu orang indak ketujuan, cuy itu nasib badan ayu. Duo joinyo badan tiat lah baru sayang si ayu. Ndak sayang codolulai tuan. Ndak sayang codolulai. Sadang sarupo itu kita lihat tinggahan sadang coy itu. Tojapui badannya upiak paris kakironyo anaknya nambon su nambah namo upiak siren salah saya anak bakuliah sudah tiba sekali. Yo tamat di UI di Jakarta ambil calon kedoktoran. Awak tamat taga menunggu di Madinasnya olah badan paris Deklah taman anak kuliah menunggu tempat dinasnya. Masa hari jodoh hari hari berganti hari hari berganti pakan. Yo abi pakan berganti bulan. Walah dek inyo sebulan yo 2 bulan lah jale tempat dinasnya pan esnya datang sekali. Yo alasa pegawai badan pema badannya upi iren di Madinasnya anak Pariska dinasnya di rumah sakit umum di Jakarta. Oh, Tuhan di sinan dinasnya badan iren. Yo sanang hati Pariska di malu hati nak kasanang cie anak jadi polisi dan cie anak jadi dokter sama PNS. Keduanya kalau nambah dan diri renyo ala pakai SK kok nan seorang lah jadi polisi. Ndak tabah dosa nang hatinya. Ado harinya sekutiko babalik lah anak nambah 2. Onde ibu dengan bana kami lah selamat sekolah keduanya. Alah dapet jadi pegawai kok kabar suami ibu bersuami lah nan ngambo indak kamalarang. Mangalamu ibu sorang-sorang mangakok lamo sama sorang carilah ganti ayah ingiran buai. Carilah gantinya ayah rapi. Ba itu kata anak nambah 2 menjawek mande semoga lah onde nak kandung sayang mande. Kata kalian tersasak mande nak balaki. Kata kalian mande ko ba aku dan sabana ko suruh-suruh mande balaki antak ko lah bosan mencalik mande. Mandang kata bantu itu jawaban badan anak. Ndak bosan do mencari ibu. Indak berang kabake mande. Kami tadagak lo nak mencari apa baru ingin lo kami balik dari tugas. Ingin lo kami pulang dari kantor.
Kok balik abang ke rumah, balik awak ke rumah teragak lupa. Kecil awak itu nanti dagak ma badan awak. Carilah ganti apa boba itu kato anak badu tuan. Mamandang kato-kato dari anak neku iyo sewantu itu le sewatu batu kalian nak menyuruh ama babalaki le sewatu batu nak menyuruh ibu bersuami le nak berang kalian kama indak ka berang do bukato anak nambah dua kok iyo kalian nak berang tunggu sebentar lu yo ibu ambian foto kar pakai tampeknya tampek ibu menjahit ibu ambian gambarnya dulu. Yo akarajo badan-badannya upik Pariska. Adolah patung pak dake tampek banjai. Nyoba dake anak nambah dua. Iko jodoh nak badan ibu. Iko kaganti apa kalian. Aiko nang kaganti apa kalian kalian ang sawana lay suko mamas kato mande iko nang kajadi jodoh badan ibu mandanga kato dari mande nyoki kiki anak teru magalak barampe badani. Galak nambah rampe badan ninyo mengecek badan diri ren serato coba darapi kebake patung sedang taga opa kato anak nambah dua imbau ama apa kato anak balaka galak badan ninyo. Ona Pariska la bagalak pulau nane nyogalak sarumanyo mencalik perangai anak tuan. Nyo badan buyung sirapi nyo pandai lo membuat lawak baralamu apa bajanji cuitu nyo mengecek je patung sedang tagak amambo tu lamah tu jadi jandah ba itu kato badan nyo mencalik kato anak kikian badan Pariska tuan. Sadang bagalak-galaknya rupa itu nyoba patung ketampik jahit balik hari bertambah olah patang laju Patang bajaweknya dengan sanjo bajawek dengan malam itu kalau dipandangi ndak guna to bilang lama bana abi hari baganti pakan to tinggalnya sadang coy itu to japui buyang siti atmai. Oh kita japui badan Siti Atma aluninya buyong tiat awak tinggal tempat kontrakan rumah dikontrak 2 tahun
Yo sadang da inyo badan tiat pitina 5 bale juta bana lakalamotan nyo kontrak kana rumah sinanju. Awak biasa bapiti banyak, awak biasa duit mewah, biasa sambal lama-lama. Naninyo ayu coy itu pulo kini tagamang kaduonyo Makini tagamangnya kaduonyo cuy itu badan dirinya ndak guna to bilang lamo indak disiko do di palamo abi hari baganti hari baganti pakan kalau na badan la buyonti at akarajo la nyo cubo. Kadang-kadang menjadi sitokarnya bagai metro mini, kadang-kadang jadi strokarnya angkot na lewat angai tu bana badaninyo. Coy itu karajo tio hari adang lai mandapit piti kadang kosong inyo babalik nanayu marabo-rabo Mana nayu marabo-rabo coy itu badan dirinya mandak paralu to bilang lamo setahun jo 2 tahun labi lo kontraan rumah tantu nampunyo kama minta mawakato tiat kanampunyo bajanji ambo buka seminggu kini dek nampunyo kontraan rampai ibu lainnya lagi tunggu juo yo tumpak di badan diri tiat na malam semalam itu sadang takalo badan tiat takalo ayu pai nyo tinggal tiat sadang lah nyo tinggal tiat sadang lalo sadang takalo nyo tinggal pagi-pagi nyo tiat jago lalo ayu ndak ada nampak lai kain nyo bao kasado nyo tuan kain nyoba kasadonyo bamanuang badan diri tiat bamanuang inyo jago lalo mencari kejadian bentuk itu sadang bamanuang ka bamanuang tekan aja so badan periska hoa lainnya nantakan onde dekan wong periska dia iko mungkin kutuk badan periska mungkin sumpah dia anak baduo dia di ma periska di abang di ma anak badan apa coy itu di badan buyung tiat tuan ojo itu di badan inyo tekana elok badan anak tekana elok badan bini nyo ojo itu kalau badan inyo
Sadang mamanuang rupo itu Abi baganti hari sepakan sesudah itu kontrakkan rumah indah adonyo usia di nampunyo rumah kini bajalan sama seorang Pak Kini berjalan sama seorang lah tinggal sembarangan saja. Oba itu nasib badan tiada lalu sepanjang jalan. Olah tidur sepanjang jalan tu itu kalau badaninya Oba itu badan dirinya lah tidur sepanjang jalan ma'aluninya sekutiko. Ya indah to bilang-bilang lama indah disiko do di palamo de inyo jalan tarui manarui. Aku tiba di hari malam dicari tampe nyoti dua nak nyolai di tepi jalan ni nyoti dua orang membawa bakar ajo gak seorang indak nana amu tuan. Agak seorang indah nanamu itu nasib badaninyo. Hendak paralu dibilang lama. Alah sehari dua hari lah sampai ketiga hari lah tak sapakan sesudah itu. Lalu nyodake buah jambatan tuan. Lalu di bawah jalan tol itu nasib badaninyo lah 3 hari dindak makan bepiti sesenindak. Kok awi badan diri tiat kok nampak musalayo musaji laye mata diminumnya itu nasib olah badan latih adai tekana eloknya badan paris katai tekana jo anaknya tapi di tinggalnya anak di tinggalnya badan paris saja berpisah nak bertamu lalabi 25 tahun lah 25 tahun lah biar badake-dake ke 30 jo anak indah batamu Tuhan Ojo anak indah batamu itu badan dirinya
ndak gono tong lamo sadang marasai badan ti atau japui pariska oh Joanna di sinan kalau kau dipandang agak sajola di badaninyo oma alun badannya tadi naninyo pi pariska basanang sanang Joanna nyomai oh basanang-sanang nyo Joanna nyo di sinan kalau badaninyo yo sadang basanang-sanang yo sadang bayo Joanna nyo yo Joanna nambah duo rasaki bertambah namu pencarian bertambah nangai pencariannya bertambah naik cuy itu anak nambah dua maalun badan ninyo tadi ya panek dek lamo bakal lamo ninyo bertambah kayo juo menandoannya ala barasaki oto anaknya ado cie seorang oto baru nanyo ambian oto pariska ado pulo kok toko bertambah-tambah dolu rukonyo ampe pintu kini nyo tambah 6 langai makin ninyo tambah 6 lai ba itu bana di badannya sadangnya duduk badan pariska tekana awak ke suami sadang bamanung rupo itu mangko tekana ke suami ba aku nasib suami tua awak iyo nyuayana awak cuabana berang ke suami cuabana kabangi kaya nak walau berang kabaketi tapi nyo masih ayana nan salah indak nan lain nan salah badan diri awak manga ditompangkan ayu di rumah kondak ditompangkan ayu di rumah tentu indak sabantu itu ndak berpisah ya Joanna mungkin itu lo ujian dengan satu coy itu dalam kata hati pariska
tapi baalai kamangaban awak mencali agak malu ba itu badan pupie pari awak mencalinya agak malu baik itu dalam kata hati oh indah to bilang lamo bana ndak paralu dia tong lamo oh maalun sajola badan pariska sedang bamanuang bantu itu tinggal sedang bamanuang to japui badan buyuang ti atma oh berjalan juga sama seorang berjalan telita-lita lama suari nak kampet tiat nak ada makan-makan ninyo ndak ada makan nasi oh tubuhan sadang lapar bana ingin bana awak nak makan tapi ba awak ka makan bapiti bana nanda ado tuan bapiti bana nanta ado ba itu bana badaninyo indak to bilang lamo bana ndak paralu dia tong lamo tumpak di badan pak dirinya maalun badan lainnya tadi sedang berjalannya sama seorang litak badan indak tabado oh sadang hari tangari tapi anggaran pukul 1 siang menikah ke pukul 2 tagolek badan buyung tiat lapan yang di tepi jalan tuan oh satopan yang di tepi jalan berhenti sekali oto mewah orang banyak mencari turunlah nak gadi rancak turunlah nak muda rancak pajatu laki baju dinas laki pakaian doktor Batanyo inyoran nangadi onde dia kopak keto badannya itu ndak tahu dobu badan awak nyopan yang di tepi jalan tadi lako badannya kini mandanga kato rupo itu orang mako kato badan nangadi kironyo orang nambaranti ndak nalain nambaranti yo laut pie badani rentuan
Okok layambo pak nak kadituntui naian kate oto ambo biambo bao ke rumah sakit ba itu kato badaninyo mandanga kato coy itu onde nak kandung namu doi ndak ada orang kamanuntui baola na badanan ikta jatuh baola orang nam pensen ko kami ndak tahu di badannya nyonaian kate oto setola ate oto nyoba ao di badat niren tuan nyoba oh di badan iren coy itu kalau kok dipandang satu nyoba oh di badan iren langsung nyoba oh ke rumah sakit ndak lama sesudah itu lah sampai ke rumah sakit satu tiba di rumah sakit masuk ke ruangan perawatan tanggung jawabnya badan iren tuan tanggung jawaban badan iren setuju itu lah nyotekan lah sanang hati orang di sinan satu tiba di ruangan di pareso ala di pareso penyakit indah penyakit lain ni kokolailah kaletian ba itu bana kok dipandang ndak lama sesudah itu alas jam jodoh jam tiat lah tahu di badannya tuan tiat lah tahu di badannya wacin nanti lah sadar mengecek badan dirinya onde nak kandung namu doai di makona badan ambo ba itu kato badaninya menjawab badan upi iren apa di rumah sakit pak kato iren oh apa pensen tadi di tepi jalan bonayaan kate oto mandanga kato rupo itu oh menangi badan dirinya di malu indah nak kakak pensen lampe hari naik dindak makan tuan lampe hari dindak makan coy itu bana kato-katonyo mendanga kato coy itu ibu lahiran mendangan nyoba lian nasi sekali ala sudah nasinya dapat makanlah dulu badan apa baik itu kato badan inyo mandanga kato coy itu lah dua badan buyong tian ala nyo makan nasi na nyo balian tapi palu setiat makan lampe hari lain nak lama kan lampe hari ini ndak makan sudah makan badannya sehat tulang latago cobiaso onde bakato badan tian onde nak kandung namu doi terima kasih banyak-banyak atas kebaikan rana mudo jual jaso kababali apa ndak ada punya pitina
Mendanga katonyo arupo itu onde apa dengan bana mengalu itu apa pikiran kamalai pak badan diri apa kamalai rencana apa kato sampai serupo itu onde nak kanduang namudo rencana badan diri apa di mana tempe nelangang di sini apa bagolek cuy itu nasib badan apa ndak ada punya rumah apa ndak ada badusana mendanga kato rupo itu apa adona anak baduo tapi jo anak nak pernah bertamu lai apa mencari anak jo anak nak ada pernah bersobok kama inyo apa nak tahu dona mendanga kato bantu itu di sinan kalau iren bakato iren nak tahu di apanyo apa nak tahu di rendo bakato anak sekutiko pado apa pai malala pado apa jalan kesinan jalan kesiko hello apa pai jo ambo mo bau ke rumah ibu ambo tinggal jo ambo badan apa menolong ibu bakar ajo pai menolong ibu ambo pak bakarajo banyak karyawannya pak di toko ba itu kato badaninyo minta karajo jo ibu ambo untuk mantan barang mungkin menyapu bisa juo mendanga kato rupo itu jadi nak kato badan tiad ko iyo pak sabantu itu mola keluar lay badan awa antan tampe mande pai awa antan pak tampe mande sanang hatinya nak tabado keluar dari rumah sakit ala rumahnya rangkanya 7 latibo di hati oto barangke oto nak nyolai menuju rumah mandiri Tuhan hari ada pukul ampe patang meningkat ke pukul 5 menjawe ke pukul 6 marilah ada pukul 7 sedang hari pukul 8 tapi sampai laut iren ke rumah mandi Sato sampai ke tempat mandi turunlah badan diri ren cukui jo apa sekalian Tuhan cukui jo apa sekalian tumpak di badan buyong tiat lumbarani nyo masuk rumah menunggu di labu sajo iyo di dakek teras rumah naniren masuk dahulu di sinan kalau kau dipandang setoti boiren dalam rumah bakato badan diri ren urang bertiga sedang duduk nan cie mande badan iren nan cie kakek badan inyo nan seorang kakak badan iren onde mande dengan bana iren ado tadi menyelamatkan orang tuonyo pensan di tepi jalan bawa ke rumah sakit kinilah sehat co biasonyo ndak ado batampe tinggainyo lalu tamu cuawak lolu lalu nyo dake buah jambatan di bawah tol badannya lalu jadi ko ibu awak kainyo bawa datang kamari bawa karajo jo badan nama mai bawa karajo majo badan nama yo sabantu apa-apa bana badan liau ibu awak ma mencalik gaya tu mendanga kato anak onde nak kandung irena ma apa nangka babawo tu ma apa nangka dibawa na babawo ke rumah nangko suruhlah naik na ate rumah manga dibawa batinggan ibu awak jo orang tua na ibu awak nak jo orang tua
Nyo imbau di badan diri dan onde apa dengan bana naik lepak kate rumah mengecek jo ama ambo mengecek jo nenek ambo serato kakak sekalian buli apa tinggal di siko. Komandang kato rupo itulah naik badan setiat satonyo naik badan tiat nampak di badannya pi Pariska. Satu nampak di badan Pariska kiro mantan ayah anaknya kiro mantan lakinya bana taman wong pi Pariska mencalik tiat Hoba baju laburu mencaliat tiat babaju buru tagala badan uri Pariska. Nyo ambil tangan badan tian mencaliat abang abang kambo lupo bang abang kambo mandang kato rupo itu. Nyo caliat bana di tian onde di kandung Pariska dia walau berpisah puluhan tahun jo Pariska lon kalo. Ojo Pariska malun kalupo mangalo lupo badan abang jo mantan bini abang dak kalupo jo indu anak badan abang dia. Onde abang dengan bana manga sampai jadi cuito mengaku sampai rupo iko makoto badan abang manonyo rumahnya nang gadang dia binyo bang keto badan Pariska. Mendanga kato rupo itu nyo ambil tapak kaki Pariska nyo lataan kaki di kepala ne Pariska dia abang maafkan abang. Oh hari kini Pariska bertahun-tahun cari Pariska ojo anak badan awak tapi Pariska nak bertamu kok salah maaf badan abang antak mati dia badan abang tuan. Oh antak mati Pariska badan abang abang nak tolong dimaafkan mandanga katoco itu nyo ambil badan tangan babu yang tian nyo suruh duduk di kurisi. Ndak boleh do bang cuy itu pulo ndak boleh abang rupo itu lalambe abang bamaafkan abang indak babari doso. Oh dari duya sampai akhirat ndak abang dia doso alanyo abang borilan bang Bakato badan Pariska onde nak kandung rapina onde nak kandung irena nambah salaman kan pensan ko indak na lain do irene. Oi konan apa kontaniren mandanga kato bantu itu bagayui anak nambah dua sekian lama pa honda batamu dopai ba itu kato anak tuan. Itu kato anak sekian lama pandak basuco itu anak nambah dua dan seorang anak jadi polisi dan seorang anak jadi doktor kok kekayaan badan Pariska kekayaan balabie-labie. Odeklah batamu jo anaknya 100 jo badan Pariska.
onde dangan di paris kalasan ngati badan abang jo anak badu olah batamu abang barangke nak nyolai dia abang barangke nak nyolai ba itu kato badan ninyo mandanga kato coy itu mengecek badan periska. Oh tapi abang indak barumah abang dah ada badu sana kamaju oleh bang abang kapai rokok malu abang tinggal jo ambo tinggal di kadai tampik mesin jahit ba itu kato badan paris katuan oba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu sanang hatinya buyontian lanyo lataan nasi di badan anak cukui bersambah sekalian makan awak do lupa kato badan anak katonyo anak nambah duo anak madu pandai juo anak madu santiang pulo sedang duduk di meja makan yo kalau iren duduk dake abangnya mak gaek duduk lo dake abangnya kalau nambah dan upi pariska bagan yang dake apanya Tuhan oh bagan yang dake apanya kamu lain nasi makan karajo anak nambah duo kalau nyo anak nyo nantu nyo suan badan ibunya kalau nyo anak nyo nang ketek nyo suan badan apanya sanang lamangan olah jo apanya oh sanang laman de jo apanya selesai makan jo minum nyobuean kopi apa de anaknya iko mak kopi pa untuk apa oh apanya duduk di kursi kalau nama dan upiak periska lapai ke dalam bilik iyo lama badan iren oh iyo lama badan iren nama tiba di dalam bilik lah datang lo anak nambonsu nambah namo si upiak iren mengece inyo kamanyo o ama dengan bana jan berang amaka awak jan bangi kabake iren danga de ama elo ndak rindu ama jo apa sekian lama di bapisa ala batamu bantu eko ama jauh lo dari apa mai oh mandanga kato anak-anak onde nak kandung irena aku nambah sabui ba itu kato mande baru disinan badan iren mau keluar mawak sabantado nang kadiambil dake dapur ba itu kato badan anak nyoiri tangan namanya nyoba opai keluar satu nyoba opai keluar malo ke dapur nyoaran nyo duduan dake badan tian nantian sedang mengopi nyo ambil tangan namanya nyo ambil tangan apanya kok dapet kandak kami berdua pada kami bapa tiri uju ama jo apa co biasa Tuhan
uju apa jo maco biaso samo tamanuang kaduonyo urang diam betando namu disinan kalau dipandang siala anak sialu ke toko membali baju dapet baragi namoramu de apa nyojo amanyo kadi mulai kawujud sainggo iko kabadolu nambaru banyak lopa olanan kati boy